Celle qui se tient près de la harpe, c'est Papoucha. Elle compose des chants qu'elle invente elle-même. Elle rit, gênée. De quel chant parlez-vous? J'ai entendu dire que les sirènes composaient des chants, pas les humains. Dans le Tabor, le campement, les harpes forestières jouaient, les roms chantaient. Papoucha restait silencieuse. À un certain moment, elle dit « Moi, monsieur, j'adore quand les roues chantent et que nous roulons quand la pluie frappe la bâche et que je ne dors pas. » Chant composé dans la tête de Papoucha. Dans la forêt, j'ai grandi comme un buisson d'or. Dans le camp de Tsigane, comme un vrai champignon. J'aime le feu comme mon souffle. Les vents puissants comme les brises ont bercé la petite Tsigane et dans le monde, bien loin l'ont portée. Les pluies ont lavé mes larmes. Le soleil, ce père Tsigane en or, a réchauffé mes membres et a noirci mon âme. Dans la source bleutée, je n'ai pas puisé mes forces. Je me suis simplement lavé le visage. L'ours vague dans les forêts, comme une lune d'argent. Le loup a peur du feu. Il ne mord pas les roms. La jeune Tsigane s'en va loin dans les bois. Le cheval Tsigane hennit. Il réveille les gadgets et réjouit le cœur du Tsigane. Lettre Trafikowski. Je chante un chant comme une fable à un enfant. Et vous faites de moi, messieurs, un poète errant tel Don Quichotte. Bien que Don Quichotte eût l'esprit dérangé, il combattait parfois en son fort intérieur. Et aujourd'hui, on écrit un livre sur lui. Alors qu'à moi, monsieur, vous avez attribué la fierté, je ne sais pour quelle raison. En effet, j'estime le poétisme, même beaucoup, mais celui des autres, pas le mien. Le mien comme une bulle de savon. En effet, je voudrais être heureuse, mais il n'est plus ni l'heure ni le temps. Sans études, on ne vaut rien. Faut pas rêver être poète ou de décrocher la lune. Et à Monsieur Tuwim, j'écrirai la vérité. Je ne suis qu'une diseuse de bonne aventure, pas un poète. Et j'écrirai que vous m'avez dit comment on écrit les vers. Je vous prie tellement, monsieur, d'abandonner mes petits vers niais, parce que c'est ridicule. S'il vous plaît, dites à Monsieur Tuwim qu'il ne m'appelle pas poète, sinon je vais mourir de fierté ou peut-être de regret. Mon Dieu, qu'est-ce qu'elle souffre, cette pauvre progéniture tzigane. Pourquoi suis-je née tzigane? Qu'est-ce qu'ils doivent endurer, les tziganes? Combien de mots immondes et d'injures de toutes sortes essuient-ils de la part des gens? Combien d'invectives et d'insultes? Mais ils ne se posent jamais de questions, bien que ça les afflige, les pauvres, et leur blesse souvent le cœur. Et ils les promènent, ces pauvres cœurs, et ce chagrin à travers le monde. Et ils finissent par s'habituer aux paroles des gens. Mais la vérité est qu'ils n'ont pas la moindre idée de tout ce qui entre dans leur vie. Ils la prennent à la légère. Ils ne se soucient pas beaucoup de leur vie. Le tzigane oublie tout d'un jour à l'autre. Et les années coulent, et rien n'en résulte. Pauvres de vous, si nombreux, une centaine. Comment vivre ici? Que manger? Que boire? Où trouver de l'argent? Il y a avec nous 2 pauvres juifs. Les leurs ont été tués. Les Roms ont pleuré ces horreurs dans leurs champs, que les oiseaux ont porté loin dans les bois, se les chantant les uns aux autres. Cette nuit-là fut belle. Là-haut, les étoiles dormaient, et avec elles les Roms dans les bois. Ce sont les enfants et les oiseaux qui les ont réveillés.
Une eau claire murmure dans l'aube de ce jour. Elle fredonne sa jolie chanson. Les jeunes ont pris des poissons. Joyeux, ils bavardent au bord de l'eau et oublient leurs peines. Ils ignorent, Seigneur, ce qui les attend. Dieu seul pouvait le savoir. Oh, chante, chant plein de deuil. Personne, Seigneur, personne ne voit ce qui ronge le cœur. 12 des miens, 12 dans ma famille, 12 ont été massacrés par les Allemands. Ô toi, nuit noire, et toi ma chanson, tous les oiseaux prient Dieu pour nos enfants, pour que les épargnent les serpents mauvais et les gadgets. Et infortune de notre peuple, et toi ma félicité malheureuse, écoute-moi mon ami, il faut que nous revenions. Nous ne devons pas nous perdre toutes deux loin des autres, mieux vaut être tous ensemble. Si nous faisons tous bloc, tout ira mieux. Et toi, mon chemin à moi, montre-nous où trouver le soldat qui est du cœur et qu'il nous tende la main. Nous avons tous ensemble entonné ce chant. Les combattants de Tchapaïev et tous les Roms, tous se sont donné la main à la croisée des routes et chacun s'est dirigé là où le regard le portait. Oh, qu'il fait bon vivre pour entendre cela. Oh, qu'il fait bon regarder cela. Oh, qu'il fait bon cueillir des murs noirs comme des larmes tziganes. Oh, qu'il fait bon vivre et écouter le chant des oiseaux à la nuit tombée. Oh, qu'il fait bon dans la forêt de Kansigan.